Республикон ӕхсӕнадон-политикон газет Южная Осетия-йы дарддӕры райрӕзт газеткӕсджыты аудитори рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ газетмӕ цымыдис фӕфылдӕр кӕнын. Ӕппӕт ацы фарстытыл ныхас цыд ацы мыхуыры органы редакцийы. Фембӕлды хайад райстой газеты редакцийы хайады сӕргълӕуджытӕ ӕмӕ газеткӕсджытӕ. Йӕ ауадзыны инициатортӕ уыдысты газеты ӕрыгон журналисттӕ. Фембӕлды цытджын уазджытӕ уыдысты газеткӕсджытӕ ӕмӕ автортӕ, афтӕ ма ӕрбахуыдтой Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадзы, президенты администрацийы бастдзинад ӕмӕ массон коммуникациты паддзахадон комитеты, Уырыссаг хӕдзары Цхинвалы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ зонад-иртасӕн институты минӕвӕртты, афтӕ ма студентты ӕмӕ скъоладзауты. Банысан ӕрцыд, газет фысджыты нымӕцыл мӕгуырырдӕм кӕй ӕндавы интернет-технологиты райрӕзт. Республикӕ Хуссар Ирыстоны журналистты цӕдисы сӕрдар Харебаты Батрадз банысан кодта, зӕгъгӕ, газет сӕйраджыдӕр кӕй у информацихӕссӕг, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр у нӕ райгуырӕн бӕстӕйы цы цаутӕ цӕуы, уыдон архив. У меня все номера газеты сохранены с 90-х годов, потому что они нужны. Это, как говорится, это документ. Вот через 30, через 40 лет какие-то придут новые ученые, будут вот разбирать эти темы, они будут именно черпать информацию именно оттуда. Ну, а чисто с технической стороны подойти к этому, у нас все средства массовой информации государственные. Поэтому хотим мы или не хотим, какой-то объем газеты будет занимать официальная информация. Без этого не обойтись. Есть такие темы, которые газета тоже обойти никак не может. Это вот и события на Украине, и вопросы интеграции. Они постоянно присутствуют. Журналист, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ политикон афӕлгӕсӕг Плиты Инал та банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕмы цы тыхсын кӕны, уыдон тыххӕй паддзахадон информацион фӕрӕзтӕ куы нӕ дзурой, нӕхӕдӕг сӕ куы нӕ ӕргом кӕнӕм, уӕд сыл дзурдзысты, нӕ ӕвзӕрмӕ чи бӕллы, уыдон. Хъӕуы газеты фӕрстыл проблемон фарстатӕ исын. Уымӕн ӕмӕ сӕ мах куы нӕ сисӕм проблемон фарстатӕ хицауады пресса, уӕд сӕ сисдзысты хицауадмӕ, ирон адӕммӕ алы хатт дӕр хорз цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм тыхтӕ. Ӕндӕр бӕстӕты пресса, знагиуӕгон бӕстӕты пресса йӕ уӕддӕр сисдзӕнис. Мыхуырадон органы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй сӕ газеткӕсджыты нымӕц кӕна фылдӕр. Гӕххӕттӕй хуызӕй дарддӕр ма газет цӕуы электронон хуызы дӕр, ис ын йӕхи сайт ӕмӕ телеграм-канал. Кӕд ӕмӕ газет Хуссар Ирыстон фӕрсынц, уӕддӕр йӕ кӕсджыты нымӕц нӕ фылдӕр кӕны, банысан кодтой журналисттӕ. Уый тыххӕй та хъӕуы газеты гъӕдыл бакусын ахӕм у уыдон хъуыды. Газеткӕсджытӕй сӕ иу ахуыргӕнӕг Тедеты Индира у Къуайсайӕ рацӕугӕ. Уый ӕрӕмбырдуӕвджыты хъуыды аздӕхта, цӕмӕй газеты фӕрстыл фылдӕр мыхуыр цӕуой хабӕрттӕ районтӕй, уӕлдайдӕр та дӕрддзӕф хъӕутӕй. В советское время была такая практика, значит, человек, если не находил какое-то утешение в своих проблемах во власти, он обращался к газете. Газета направляла на место жительства корреспондента, изучалась проблема, освещалась в газете, и все это подавалось уже в процессе разрешения проблемы, подавалось в газету. Таким образом, газета была интересна всем. Все знали, что газета в любую минуту может тебя защитить. Паддзахадон телерадиокомпани Иры радио Ир FM-ы эфиры амонӕг Тыджыты Виктория та бахаста ахӕм фӕндон, цӕмӕй сӕ хъусдард аздахой адӕймаджы цардуагон проблемӕтӕм ӕмӕ газеткӕсӕгимӕ бастдзинадмӕ. Дзырд ма цыд журналисты куысты нырыккон фадӕттыл, куыд зӕгъӕм, аразгӕ интеллектыл. Газеты уацхӕссӕг Тедеты Анна банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕд уый журналисты куыстӕн ахъаз у, уӕддӕр сфӕлдыстадон хъуыдыкӕнынад нӕ баивдзӕн. Паддзахадон университеты психологийы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Гӕбулты Индирӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ, аразгӕ интеллект никуы уыдзӕн удыгас гоймагӕй хуыздӕр. Никакой искусственный, самый пупер интеллект не может заменить, если это называется интеллектом, но я называю это мышлением человека. Потому что в мышлении человека участвуют не какие-то клавиатуры, эти кнопки, на которые кто-то нажимает или вводит туда все, что хочет. Фембӕлды кӕронбӕттӕны Цхуырбаты Залинӕ банысан кодта, газеты редакци кӕй ӕркӕсдзӕн ӕрбавдисгӕ фӕндиӕгтӕ ӕмӕ фиппаинӕгтӕм ӕмӕ сӕ кӕй сараздзысты ӕмбӕлон хатдзӕгтӕ. Я очень рада была сегодня встретиться с вами. Все, что сегодня здесь прозвучало, все ваши предложения мы обязательно учтем. Все ваши предложения поспособствуют тому, что мы откроем новые рубрики, будем чаще встречаться, взаимодействовать. Возможно, кто-то из вас захочет стать нашим корреспондентам и писать для нас более системно и регулярно о том, что вас волнует. И от имени редакции выражаю вам благодарность и говорю еще раз, что наша газета существует только благодаря вам. Уый мастӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта фембӕлды хайадисджытӕн сӕ активондзинады тыххӕй. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.